чохь ян вай кхаччалц цхьа меттиг ю, цу тӀе кхача Ӏаламаш а йолуш, араделла доьлхуш ду-кх вай. Бывает порою на сердце тоскливо, слезятся глаза у меня от того, что строит гнездо перелётная птица, а ты, человек, не имеешь его. Что строит гнездо перелётная птица, а ты, человек, не имеешь его. Был молод когда-то, встречал свои вёсны, гордился порою своей красотой. Шумели за городом старые сосны, и девушка рядом шагала со мной. Шумели за городом старые сосны, и девушка рядом шагала со мной. Горехь, Горечу, Гуьрачу олу кхунах, йоккхазара машен дӀа а хӀоттийна, хӀинца и дӀо дукъа йохкуш йолу гӀаланаш тӀе даха. Иштта ниет а долуш, хьаладуьйлуш ду-кх, Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа. Аса гӀаланаш тӀе вахана хилаза вара. Дала мукъалахь, цу тӀе юха, цунна тӀе а дукъа тӀе хьаладовла иштта. Ниет долуш, дӀадоьлхуш ду-кх тхо. Вахий, Ӏумарий, Орций, Сой. ТӀаккха бахка лууш кхин а бара уьш, ца бахкийтара цӀахь. ХӀаъ. Иштта хьаладевр ду вай, оккхаш. Иштта хьаладевр ду вай. АлхьамдулиллахӀ, де дика нисделла вайн тахана. Вай тахана кӀири чу даьккхина ду. Ноябрь беттан 2 де ду вайн. АлхьамдулиллахӀ, де чӀогӀа хаза нисделла. Вай хӀинца вай баьккхинчу некъахула Никархула хьа а даьккхина. Йоккхаза, догӀа эшна йолчохь, мацӀар йолчохь чу а дийзина хьа даьккхина, бар буьйдина бу. ХӀара Гуро олу кхунах, тӀаккха Сулайманов Ахьмад ша бинчу балха тӀехь наха цхьаболчара Гуьрачу олу кхунах. Кхузахь ду хӀинца. Кхуза тӀевеана маситтаза хиллера со, гӀишло ечу хенахь хиллера со кхуза веана. И дӀо дукъа тӀехь гӀаланаш ю, цу тӀе вахана хила вацара, со я шу а цхьа а. Дала мукъалахь, хӀинца цу тӀе а девр ду вай, цу тӀе а дукъа тӀе хьала а девр ду вай. И Ӏалашо ю-кх вай, Дала мукъалахь. И дӀо гӀаланаш тӀе дахана, цигахь цхьа жимма сурт хӀума а яьккхина, юкъа дукъа тӀе хьала а девлла, цу тӀехь цхьа херцарш ю. Цу тӀе а доьлхуш иштта дара. И Ӏалашо яхьара а лаьцна арадевр ду-кх вай, Дала мукъалахь. ХӀара хьалха Галанчожский район хилла ю, тахана цкъачунна Итум-Кхала чу йогӀуш ю, хӀара сехьара меттигаш, хӀара ТӀири чу хӀара меттигаш. Дала мукъалахь, заман йохал, юха Галанчожский район, юха метта а хӀоттийна, юха цу юха ечу хилла ю-кх хьалха санна. Иштта бульдозер ялийна кхушхьа. Некъ таш бу кхуза баьккхина хила. ХӀокхо дика аьтту би хьадохуш. Хьагарехь догӀу гӀаланаш тӀе хьалабигна бу, и хила де баьккхина, иштта хьалабоьдуш бу и дегӀаш. Дала мукъалахь гӀаланаш тӀе хьаладер ду-кх тхо. Дала тхаьш довлийтахь. И шовда хадина, де а дойла. Иштта хьаладуьйла вай хӀинца йоккхаза. Некъ тачина тӀе. Иштта-кх гӀаланаш улле кхечи-кх вай. Алхьамдулиллахь. ХӀара некъ кху тӀе балийна хилла. Шайн аьтту баьлча хуьлу. Йо, меттахӀитта тае дагахь. Баьккхина хир бу-кх хӀара. Дела реза хуьлда баьккхинчунна. Кхузахь хӀинца хьагуш кхо гӀала ю. ХӀорш. И донна жима алсамо йогӀийна ю. Вуьш дӀаеш гӀо ю, иштта дика йисина ю мел. ХӀара чӀогӀа дика йисина ю. Иштта бара волуш ю хьагуш. Кор, неӀарш хӀинца хӀара хьагуш ерг. Диъаза тӀе кӀелдина хилла. ДӀо бухалар лар ма цхьаьна. Иштта хаза уьйтӀа йолуш хилла. ТӀулга йоьттина. Хьалха заман чохь, заманаш кхераме йолчу хенахь, вай еш ма-хиллара, хӀокхуза дукъ тӀехь, иштта йолу дукъ тӀера хьабаьккхина тӀулг шайна гӀаланашна дӀа а тарбеш, кху дукъ царна дӀайина хилла хӀара гӀаланаш. ХӀара цхьа шеко йоцуш, хӀинца аса лахахь хилча йолуш, йоккхера юьрталла хьалагӀиллина хилла. Иштта жимма тӀаьхьо зама паргӀат яьлча, нах ахьа а бойла, иштта лахахь шайна гӀаланаш, хӀусамаш шайна лакха ахьа бойла хилла. Иштта и дӀо дукъ тӀера дийна ахь, тӀулге херцарш ю хьагуш, иштта хӀокхузахь вуно чӀогӀа дика санна, хӀара кхо гӀала ю. ХӀинца шен локхал ма-хиллара, пенаш дисина ду кхера. Иштта хьалагӀара хӀара йогӀийна ю. Ацина иштта букъ тӀехьа Ӏаш, и пен богӀийна бу. ДогӀа дехьанарг хьалагӀаша, тӀехьаша дика йисина ю. ХӀинца хӀокху гӀали тӀехь вукху кхана тӀе вахаза ву, хӀинца кхана тӀехь, кху гӀали тӀехьа шорта хьалха заман чохь дехкина суьрташ ду кхуьнан хьагуш хӀинца. Иштта доккха йоху сенан тӀулгаш тӀехь хӀокху кепара суьрташ ду. Иштта. Шай цу заман чохь лелла долу йозанаш санна, эхьенаш цхьа хабар, цхьа кост дита гӀиттина хир бу кху нах хӀинца. И дӀогахь шина тӀулга тӀехь ду иштта йозанаш дехкина суьрташ. Гура чу ю-кх, гура чу. Иштта моххара дӀа йо дукъс лаьтташ. ХӀара кхо гӀала хилла кхузахь. ХӀара цхьаъ дика йисина хӀинца. ХӀара массара локкха а хилла. ТӀулг боттар цхьа чӀогӀа ша кепара чӀогӀа дика а хилла, йоккха дуьххьал лаьтташна. ГӀо йоьттина вуьш яц, я? Ла, йисар дика ду-кх кхуьнан. ХӀинца цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ гӀатта йолуш ю аса тӀекӀалйина хилла. Иштта и дӀонаг ю. Дехкина шорта суьрташ ду. Чоьхьа волийла. Иштта ю. Чохь, арахьа чӀогӀа леррина еттина, чӀогӀа дика боьттина тӀулг бу кхузахь дерг. Меттигахь ГӀаланаш йолчохь дукха тӀехь сурташ дегӀана, видеош егӀана, бӀаьрг тоьхна. Йо, дукха хӀинца хьалдоьлхуш ду тхо, Дала мукъалахь, дӀо боьххье хьалдовла. Цигахь хьалха заманчохь иштта Далла Ӏамал еш хилла лаьттина цхьа гӀишло ю, цу тӀе даха Ӏалашо йолуш хьалдоьлхуш ду тхо. Сулайманов Ахьмада ша бинчу балха тӀехь билгалъяьккхина ю. Дала мукъалахь, вай кхочур ду-кх цига, Дала аьнна делахь. Подъём почти вертикальный ю. Иштта кху ломан дехьахула, хьуьнан юкъахула кхаллера ши некъ кхаьчна тӀе а девлла. ХӀара иштта Бовла, юха цул тӀаьхьа Дишни-Мохк Эзиха, юха цул тӀаьхьа Пешха, Нашха дӀайоьдуш хилла некъ кхаьчна ю. ТӀаккха хӀинца иштта кху шохь дӀогахь хьагуш Бовла ю. И дӀо хьагуш ша ма-ярра Ведучи ю, Ведучира ю, ца доӀуш шина йолу комплекс. ТӀаккха и дӀогахь хьагуш Дикалостай, Комитой, иштта и коьрташ ду. ТӀаккха хӀара хьагуш, и дӀо тӀехьа хьагуш Даккхох корта бу Тибулосна, тем более лам. И дӀо боьххьа хьагуш, хӀинца тхан таханлерчу арабаьккхинчу некъан коьрта Ӏалашо ю и дӀо, и хьалха заманчохь Далла Ӏамал еш хилла йолу и меттиг. Цу тӀе догӀуш дара тхо. Иштта дӀагӀерташ вайн накъостий бу-кх. Иза бан метте хьалдевлла-кх тхо. ХӀара хӀинца йо лом боьххьа ду тхо, GPS гойтучуьра 2180 метров локхалла ю. Йо боьххьа хӀара хьалха заманчохь Далла Ӏамал еш, иштта храм лаьттина меттиг ю-кх хӀара. Алхьамдулиллах. ХӀара меттиг юьйцу хеза дуккха а яра вайна, 7-8 шо дара, иштта желашкара хьалаьрчу олура. Желашкара вала кху тӀе, делахь вай ма гурехула иштта хьаладевлла, дукха тӀе хьала а девлла, цига некъ кхаьчна вара хьадаьхкина. ХӀинца кхузахь долу сурт муха ду хьуна аьлча, хӀара иштта 3 метр, а метр иштта шуьйра, иштта дегӀа а хир йолуш гӀишло ю кхузахь, гӀишло хеттарш. ХӀара хӀинца хьалха йоккха арестан свод йолуш, чоьхьа хилла неӀ йолуш. ТӀаккха хьалха кхин иштта меттиг хилла йоккхун. ТӀаккха хӀара хӀинца ма-дарра кхуза лаьлларг хӀара хӀун хилла, Далла дика хуур ду, делахь баккхийчу наха а дуьйцура яра, дуккха наха а олуш дара яра. ТӀаккха Сулайманов Ахьмад бохуш хилла вай, иштта махкаш толлуш, и ша йолу цӀераш, и ша йолу меттигаш цу хенахь баккхийчу наха хеттарш а деш, дӀаяздеш лаьтташ, лелаш. Вай Казахстанера цӀа даьхкича араваьлла, цо бинарг онда болх бу. Просто по немецки Чечни аьлла. Цу тӀехь билгалъяьккхина хӀара меттиг. Цу тӀехь хӀинца ма-дарра аьлча, тӀерлойн Дела аьлла, иштта аьлла ю хӀара меттиг, тӀаккха христианский храм аьлла ю. Кхуза хӀинца кху ТӀеричуьра баьхкина ца Ӏаш нах, Далла Ӏамал ян. Иза Шидлой махка кхаччалц цигара дуьйна нах бохуш хилла аьлла а ду. ТӀаккха иштта хьан чӀогӀа цу заман чохь еза а сийлахь йолуш, нехан ларам болуш меттиг хилла кхара. ТӀаккха хӀинца и меттиг иштта еза а сийлахь йолуш, наха хам-пусар деш меттиг хиллий те гойту хьуна аьлча, хӀинца вай догӀа хьалдевлла некъа тача. Тахана а вуно чӀогӀа шуьйра долуш цигара шуьйра некъ бу вай хьадаьккхина. И некъ хӀинца иштта дӀадехьа чу, Бовла, кхин а дегӀа ваьлча Дишни махка, кхин а дегӀа Пешха, Нашха дӀабоьдуш некъ бу иза. Ткъа йокъа дӀа чу ваьлча, хӀинца йокъа ТӀеричу, Эрстаххи, Элдапхьай, Желашки, Сенахи, иштта тӀаккха Кирда бӀаьнна шолчхалани, Орган тогӀи чу араволуш, иштта цу некъа тӀе араволуш. Аса агӀо чу, йокъа агӀо чу, массо а агӀо некъаш ду. Массо а хьажар ду хӀинца. Хьажар чӀогӀа ду хӀинца догӀу. И догӀу тӀе а вайн хьагуш ю, хьачар ю, хьачара йина йолу, садоӀуш йина йолу комплекс. Ведучий комплекс. Ведучий олуш комплекс. ТӀаккха ма-барра хьагуш ю, Темболат-лам бу, 4493 метр локхана йолуш. ХӀинца иза уьтту ю хьагуш. Бешна ю, и догӀу кхайпа-коьртан буххалани вай Никар хьабалийна некъ бу, кера юкъехь санна гуш, иштта лом-Ӏеса гемар баьккхина некъ бу. Вай я 2179 метр лакха ду кху. Аса хьагойчу хенан хӀоттам мел хаза ду. Хенан хӀоттам, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика нисделла. Вай хьадолчу хенахь хӀума мел мох бара, шийла хир моьттуш вара кхузахь, йогӀу ю кхузахь, алхьамдулиллахӀ. Иштта хӀара меттиг ю кхуза кхачалуш дуккха а яра. ТӀаккха хьалаволуш хала хилла, хьалаваьлча самукъане хӀума. ХӀа, самукъане хӀума ду, тӀаккха хьо кхача долуш, иштта кхетар исторический памятник тӀе а кхаьчча, нахана муьйха хаьара, кхуза даьллачарна хьалха дӀабевлча баккхийчу нахана, тӀаккха аса хьахийна волу Ахьмадна, Сулайманна. Цундела иштта вай заповедникера, комитетера по охране памятников цхьанна, цхьа а дӀакхачаза вара кхуза. Иштта цхьа, алхьамдулиллахӀ, тахана Дала кхачийти кху вай. Дика дӀаделла кху вай, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ диканца бекхам бойла. Иза меттигехь яра хьалха заман чохь Далла Ӏамал еш яра, тӀерлой ломахь йолу бӀаьхьа меттехь яра, йолу яра, хилла йолу гӀишло херсаш йолчу хьалдойла кхузахь ду тхо. Цхьайолчу источникаш тӀехь христианский храм аьлла указано ю хӀара, билгалъяьккхина. ТӀаккха Далла дика хуур ду и хухула. ХӀинца иштта и дӀоганга хилла дехьара вайн лам бу, хилла дехьара тӀебогӀуш болу. ТӀаккха и дехьа хьагуш берг, и дӀо лекханиг Тибалоста бу, Темболат-лам, Даккох корта, Толой-лам олий цӀераш ю цуьнан. ТӀаккха цунна сехьа хьагуш лекха корта МӀайстой-лам бу, и тӀаьхьа долуш стаг МӀайстой дукъ ду. ТӀаккха хӀинца и хьагуш била Ӏаьржа хьагуш берг, иза БӀаьста-лам бу. Цу БӀаьста-ломан и дӀо аьтту агӀо хьагуш берг Хьахьалги бу и, 3031 метр локха долуш. Йо БӀаьста-ломан и дӀо дехьа хьагуш болу цхьа жимма бохь гуш берг, иза Веги-лам бу. ТӀаккха хӀинца хьо иштта хьо сехьа ваьлча, и дӀо хьагуш Барзан тӀа бу, оцу Барзан тӀан аьрру агӀо вай Хьехьалги йолчара Йирдукъ олу хьан чу балийна некъ бу. И дӀога Кхайп-Корта бу, Кхайп-Коьртан уллохула вай Никар чу балийна некъ бу гуш. И дӀога хьагуш Боьшний, цхьана вукъа Уьттий ю, ТӀери чохь йолу. ТӀаккха иштта цу тӀехьа лаьцна долу лаьмнаш Дециб-Корта бу, Барай-Дукъ ду. Барай-Дукъал дехьа хьагуш Нашхалам бу. ТӀаккха и дӀо нисса хьо дӀахьаьжча, Пешхий, Нашхий йоькъуш болу Юкъарлам бу. ТӀаккха и тӀулге иштта и бахь болуш хьагуш болу. Иштта меттиг ю кхара. Иштта бахь меттиг йо накъосташца цхьаьна тахана хьалдавелла. Кху буьххье ду-кх тхо. ХӀинца кхуза бӀаьрг тоьхна, сурташ даьхна, видеош яьхна. Йо меттигехь тхайна цхьа жимма делкъе еш Ӏий тхо, хӀинца Дала дахийтахь, Дала мукъалахь, иштта аса некъа тачан тӀехула лаьий, гуре йолчу агӀор дӀа чу диса дагахь ду-кх, машен цигахь ю тхан. ХӀинца йоккха меттиг Ӏадика а йина, Дала мукъалахь кхуза юхакхача нийят а дина, иштта ахьа дуьйлуш ду тхо. Ахьанехьа гуьйрича йолчу агӀор некъ юьхьар а лаьцна ахьа дуьйлуш дагахь ду-кх. ДӀа чу волало иштта, ваха. Вац, дӀа волало хьо. Ӏумар, хьан тӀаьхьа кхиа? ХӀаъ. Ахьа дуьйлуш, 50 минот йолуш. Нолакх тӀера храм лаьттинчера. Нис 50 минот йолуш, меттигера гӀаланаш йолуш хьакхеча тхо. ХӀинца кхузара дӀа хала хир дац. Иштта хьалха схьа Бульдозер йиъна цо даьккхина цхьа некъ кхаьчна ду кхузахь. ДӀадуьйлур ду тхо иштта. Дала мукъалахь. Иштта. Йо гӀаланаш уллохула Ӏадуьйш ду тхо хӀинца. Тхайн машен йолччига дӀа тӀедоьлхуш ду тхо. Вер воьдуш сан кхана накъост ву.